Kon seumaken le dosa seumaken teumakot keu Allah. Justru seumaken le dosa seumaken hana teumakot keu Allah. ويحكى أن أويس القرني رحمه الله كان يحضر عند القاص. Kemudian dihikayahkan bahwa sungguh Uwais Al-Qarni rahimahullah ada ia itu hadir ia di sisi Qas. Cerita Uwais Al-Qarni, beliau pernah hadir di majlis Imam Al-Qas. Geudeungoe pengajaran dari Al-Qas. فيبكي من كلامه, lalu menangis ianya Uwais dari kalamnya Qas. Até geudeungoe nasihat dari Qas, geuklik keudroe Uwais Al-Qarni. فإذا ذكر النار صرخ أويس. فإذا ذكر النار صرخ أويس. Maka apabila menyebut ianya Qas akan neraka, niscaya teriaklah Uwais. ثم يقوم, kemudian bangun ia, منطلقا, hal keadaan yang berangkat. Até geupeugah nasihat lé Qas, Uwais Al-Qarni nyoe geudeungoe, geuklik keudroe. Ban geupeugah teuntang neuraka, nyan langsung geuieb. Neuieb Uwais Al-Qarni, kemudian neubeudôh neubeurangkat, فيتبعه الناس, lalu mengikuti akannya oleh manusia, فيقولون, berkata mereka itu, "مجنون، مجنون." Orang gila, orang gila. Ha, até meuceukeut teuntang neuraka, ukoran han ék geutheun ye geuh. Ha, geuieb, geubeudôh, geujak aju, iseutôt geuh lé ureuëng, isurak lé aneuk miet, isurak lé ureuëng nyang seutôt. Majnun, ureuëng pungo bah. Ureuëng pungo, ureuëng pungo. Padahai kon pungo. Tapi karena peureulée nan jih rasa takot nyang na lam até Uwais Al-Qarni nyoe membuatkannya han mampu geukendalikan droe. Sehingga ikira lé ureuëng Uwais Al-Qarni nyoe ka pungo. Padahai kon pungo. وقال معاذ بن جبل رضي الله عنه. Neupeugah lé Mu'adz bin Jabal, "إن المؤمن ليسكن روعه حتى يترك جسر جهنم وراءه." Bahwa sungguh sidroe ureuëng meuiman tidak tenanglah hatinya sehingga meninggalkan ia akan tutu Jahannam di belakangnya. Sidroe ureuëng meuiman hana akan teunang até dan seuharôh jih han jeuet teunang até sigohlom talewati siratal mustaqim sampai ngon sirat nyang tinggai likot. Meunyoe ka abéh lewat siratal mustaqim ka tinggai sirat i likot, nyan baru teunang até. Pakon? Karena seulama gohlom seuleusai di siratal mustaqim, nyan gohlom seuleusai. Boleh jadi seulamat i likot, tapi han seulamat inan bak sirat. Sehingga peugah lé Mu'adz bin Jabal, han teunang até sidroe ureuëng meuiman sigohlom ditinggalkan tutu siratal mustaqim. وكان طاووس يفرش له الفراش فيضطجع. Ha, dan adalah Taus menggelar ia baginya akan firasy, tempat tidur, فيضطجع, lalu berbaring ia, ويتقلى كما تتقلى الحبة في المقلى. Dan bolak-balik ia, berguling-guling ia sebagaimana barang berguling-gulinglah biji-bijian في المقلى, pada tempat penggorengan, panggang. Ha, cerita tentang Taus. Beliau pernah, Taus nyoe geuleueng teumpat éh, geusiapkan tempat, geuleueng tika ju takheun. Lheueh geuleueng tika geuéh. Watée geuéh, kalon lé ureuëng watée geuéh, Taus nyoe geuéh lagée, peutéh lagée peuranan ni geubalek-balek hana teunang. Lagée ureuëng alo alah. Peutéh lagée boh trueng lam jié lah, nyoe watée nyoe. Geugulé-gulé, geugulé-gulé. Geugulé lé uneuen, geugulé lé wie. ثم يثب. Kemudian terkejut ia. فيضرج. Terkejut maksud يثب nyan meupancot geuh. Ha, meupancot geuh, فيضرج, lalu berpaling, يضرجه, lalu berpaling ia, ويستقبل القبلة, dan menghadap ia akan kiblah, حتى الصباح, sehingga suboh. Di geuéh nyang geugulé-gulé, gulé-gulé pakon, karena na sesuatu nyang hana nyaman geuh. Hana nyaman geugulé-gulé, gulé-gulé, gulé-gulé. Ngon lheueh nyan meupancet geuh, lam peue kheun meupancet geuh, ju teudong meupancet geuh. Ngon lheueh nyan geuputa, geuputa keue geuh hadap kiblat sampai suboh. Ha, sampai suboh. Geurukuk, geusujud, geuseumayang na sampai suboh. Wa yaqul, geukheun lam munajah geuh. Tayyara dzikru jahannam naumal khaifin. Telah dibawa terbang, telah membawa terbang oleh mengingat neraka jahanam akan tidur orang-orang yang takut. Lam munajah geukheun, mengingat neraka jahanam telah menerbangkan rasa kantuk bagi ureuëng-ureuëng yang takut. Ureuëng nyang teumakot, gara-gara teumakot keu neuraka, nyan gadôh teungeut. Padahai bunoe ka geuleueng tupat, ka geuleueng tika éh keuneuk éh, tapi han teungeut geuh. Pakon han teungeut? Karena teumakot geuh keu neuraka. Sehingga ka teungeut keuneuk éh payah geubeudôh lom. Han treuk éh geuh. Sampai geumeujaga sampai ngon suboh. Até geupet keu nyan, até geupeue, até geupet nyan, neuraka deuh. Ha, sehingga teungeut-teungeut, tapi mata han treuk pet. Maka kheun tayyara zikru jahannam naumal khaifin. Telah membawa terbang oleh mengingat neraka jahanam akan tidur orang-orang yang khaif, tidur orang-orang yang takut. Kemudian waqala Al-Hasanul Basri rahimahullah, peugah lé Hasan Basri rahimahullah. Geucerita, "Yakhruju minan nar rajulun ba'da alfi amin." Keluar daripada neraka oleh seorang laki-laki setelah 1000 tahun. Hasan Basri geucerita tentang sidroe laki-laki, sidroe ureuëng, baru neupeuteubiet lé Allah dari neuraka setelah geuazeueb seulama 1000 thon lam neuraka. Jadi na sidroe ureuëng neupeuteubiet lé Allah dari neuraka, tapi lheueh 1000 thon geusiksa lam neuraka. Watée geupeugah teuntang ureuëng nyan, bak ujong neukheun lé Hasan Basri, "Ya laitani kuntu dzalikar rajul." Duhai, mudah-mudahan aku adalah aku demikian laki-laki. Watée geupeugah teuntang ureuëng nyan, na ureuëng 1000 thon nyan lheueh geusiksa lam neuraka, geupeuteubiet lé Allah, geupeutamong syeuruga, geukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, alangkah bahagia lôn andai kata ureuëng agam nyang teungoh taceurita nyan beu lôn. Andai kata lôn lah nyang menjadi laki-laki nyang geupeuteubiet lé Allah setelah geusiksa 1000 thon." Jadi maksud jih peue? Maksud jih, óh geuingat keu neuraka, nyang peunteng beuna teubiet, ka cukup beuruntung walaupun lheueh taduek inan 1000 thon. 1000 thon geusiksa ilée, 1000 jeuet cit. Keutimbang payah tamoe, payah taklik, tapeutimang naseb lam neuraka tanpa batas watée. Maka Hasan Basri, óh geuingat peudeh that naseb meunyoe payah mo-mo klik lam neuraka nyang sabe-sabe hana teubiet-teubiet, jiôh leubeh meurasa beuruntung geuh, geusiksa ju 1000 thon lé Allah, tapi teubiet dudoe. Ya, karena nyan bak abadan nyan, bak khalidina fiha, bak kekal lam neuraka nyan, nyan kon pura-pura. Bak kekal lam neuraka nyan kon pura-pura. Sehingga sebahagian sufi, sebahagian sufi, nyan gobnyan geupertanyakan, meunyoe tateukeudi Allah, maksud tateukeudi, geuteukeudi lé Allah, tanyoe geupeutamong lam syeuruga, nyan teuh keubeuruntungan nyang leubeh rayeuk antara tanyoe meureumpok rahmat dan nikmat lam syeuruga deungon seulamat daripada kekal lam neuraka. Sabab inan masalah jih dua boh. Masalah tamong neuraka saboh, masalah tamong syeuruga saboh. Saat tanyoe geupiléh lé Allah geupeutamong lam syeuruga, secara otomatis tanyoe seulamat dari neuraka. Até geupeutamong lé Allah dalam syeuruga, nyan adalah rahmat nyang rayeuk. Cuma geutanyong, Nyang teuh rahmat nyang rayeuk nyan. Peue rahmat hana geutik lé Allah, hana geupasoe lé Allah lam neuraka, atau rahmat jih karena meurumpok nikmat syurga. Peue rot sisi hana geupeutamong neuraka, peue rot sisi meurumpok syurga. Ayyuhuma akbar. Teuh nikmat nyang leubeh rayeuk di antara dua nyoe. Bagi sebahagian sufi, hana geutik lé Allah lam neuraka, atau hana geupeukekal lé Allah lam neuraka, nyoe adalah rahmat dan nikmat nyang cukup rayeuk. Hana geupeurasa azeueb neuraka lé Allah, nyan leubeh rayeuk nikmat jih keutimbang deungon nikmat syurga. Hana geupeurasa jih. Cuma gata peugah nyan, karena jih uroe akhirat nyoe teumpat jih dua, watée geupeuseulamat lé Allah dari neuraka, berarti teumpat nyoe syurga. Cuma watée tamong syurga nyoe, diri tamong syurga, beutôi nikmat. Teutapi hana geupeutamong lam neuraka, nyan nikmat nyang berbeda. Dan nikmat nyoe bagi sebahagian ureuëng leubeh rayeuk keutimbang diri nikmat syurga. Beutôi-beutôi han ék geubayangkan pakriban nasib. Teudak droe di tanyoe. Maksud, oh, tabayangkan kiban nasib jih nyoe lam neuraka. Pat talakée bantu, pat talakée tulông. Inoe jeuet takhém-khém keudroe teuh, inoe jeuet tajak keunoe, tajak keudeh. Tameurumpok ngon ureuëng nyoe, taduek-duek ngon ureuëng jéh, tameukhém-khém ngon ureuëng nyoe, tapeugah haba ngon ureuëng jéh, inoe jeuet. Tapi ci tabayangkan nasib tanyoe, naudzubillah summa naudzubillah, meunyoe teukeudi Allah payah tatamong lam neuraka, dan naudzubillah meunyoe tamong neuraka nyan khalidina fiha. Pajan taneuk preh habéh? Hana habéh-habéh. Payah tamoe mulai dari phon sampai deungon akhir. Pajan man berakhir? Hana berakhir-berakhir. Nyang keujeuet, Hasan Basri watée geupeugah, singoh akan na sidroe ureuëng geupeuteubiet lé Allah dari neuraka seuteulah geusiksa lé Allah deungon siksaan neuraka seulama 1000 thon. Geukheun, "Ya laitani kuntu dzalika rajul." Mudah-mudahan lôn lah ureuëng agam nyang teungoh taceurita. Mudah-mudahan lôn nyan. Ha, kon hana galak geuh keu syurga, tapi óh geubayangkan bék kekal lam neuraka nyan ka seb keubeuruntungan. Óh bék kekal mantong, lheueh 1000 thon pih jeuet cit, nyang penting bék kekal lam neuraka. Nyan ban teumakot. Wa innama qala dzalika li khaufihi minal khulud wa su'il khatimah. Dan hanya saja berkata ianya Hasan Basri akan demikian karena takutnya Hasan Basri daripada kekal wa su'il khatimah dan su'il khatimah. Jadi geukheun, sampai geukheun lé Hasan Basri, mudah-mudahan lôn ureuëng agam nyan, pakon? Karena teumakot geuh that meunyoe Hasan Basri nyoe teumakot that keudroe geuh meunyoe nasib geuhnyan payah kekal lam neuraka atau nasib geuhnyan maté lam keuadaan su'il khatimah. Karena meunyoe su'il khatimah nyan ka pasti kekal lam neuraka. Ha, jadi, nyang penting na tamong syurga walaupun setelah 1000 thon geusiksa lam neuraka. Wa ruwiya annahu, dan diriwayatkan bahwa sungguhnya Hasan Basri ma dhahika arba'ina sanah. Bahwa sungguhnya Hasan Basri tidak tertawa ia selama 40 thon. Ha. Saking Hasan Basri nyoe teumakot geuh that keu neuraka, peugah lé ureuëng, Hasan Basri nyoe gobnyan 40 thon nyan hana khém-khém. 40 thon hana khém-khém. Qala, berkata ia, sehingga geuceurita lé ureuëng laén teuntang pakiban kondisi Hasan Basri. Wa kuntu idza ra'aituhu qa'idan ka'annahu asirun qad quddima litudrab unuquh. Dan adalah aku, apabila aku lihat akannya Hasan Basri yang duduk, seolah-olahnya Hasan Basri itu tahanan yang sungguh didatangkan akan ia supaya bahwa dipotongkan akan lehernya. Bercerita tentang Hasan Basri. Yang pertama, Hasan Basri nyoe selama 40 thon terakhir, nyan hana khém-khém. Hana pernah lé geukhém. Kemudian geuceurita lé ureuëng, teukalon kondisi Hasan Basri, neupeugah Hasan Basri nyoe watée geuduek, nyan gobnyan pat nyang geuduek persis lagée tahanan nyang ikeuneuk eksekusi. Lagée tahanan, imé ka ipeuduek cit keuneuk koh takue. Meunanlah kondisi Hasan Basri lam teumakot geusabe-sabe. Sehingga hana ju pernah lé geukhém. Jadi sang-sang siteungoh teuduek geupeugah geukalon, teuduek siteungoh geupreh sang-sang trok peudeueng bak takue teuk. Nyan ban raut wajah geuh, nyan ban tingkat kekhawatiran yang nampak dari tubuh Hasan Basri. Ha. Wa idza takallama ka'annahu yu'ayinul akhirah, fayukhbiru an musyahadatiha. Dan apabila berbicara ianya Hasan Basri, seolah-olahnya itu melihat ia akan akhirat, lalu memberi khabar ia daripada melihatnya akhirat. Meunyoe geupeugah haba Hasan Basri, nyan watée geupeugah sang-sang deuh geukalon akhirat dan nyang geupeugah nyan adalah peue nyang deuh kalon. Watée geupeugah teuntang akhirat, nyan lagée deuh geukalon ngon mata. Dan watée geupeugah nyan, beutôi-beutôi nyang geupeugah nyan ata nyang teungoh deuh geu-eu ngon mata. Hana bicara Hasan Basri, bicara-bicara laga, bicara-bicara nyang hana peunteng, hana. Lagée deuh geu-eu akhirat watée geupeugah haba, deuh geukalon pakiban keuhidupan akhirat nyan. Sehingga nyang geupeugah adalah peue nyang geu-eu nyan. Ata nyang deuh geu-eu nyang geumusyahadah ngon batin Hasan Basri, nyanlah nyang geuungkapkan, nyanlah nyang geupeugah. Fa idza sakata ka'annan nara tas'ar baina 'ainihi. Maka apabila diam ianya, seolah-olah nar, seolah-olah neraka itu berhembus ia baina 'ainihi, di hadapannya. Watée geuiem, sang-sang lagée deuh geu-eu apui neuraka ikeue geuteungoh meunyala-nyala. Ha, teungoh berhembus sang apui neuraka ikeue nyan teungoh meunyala-nyala ikeue. Jadi meunyoe geuduek, rasa teumakot, lagée teumakot ureuëng keuneuk koh takue. Meunyoe geupeugah haba, lagée deuh geu-eu akhirat, peue nyang geupeugah nyan adalah nyang teungoh geu-eu. Meunyoe geuiem, nyan sang-sang na apui ikeue nyang teungoh meunyala-nyala. Jadi selalu dirundung Hasan Basri dalam rasa takut. Takut keu peue? Takut keu nasib uroe akhirat. Ie geuh dan teumakot geuh keu neuraka. Wa utiba fi syiddati haznih wa khaufi. Dan dicelakan akan ianya Hasan Basri pada bersangatan gundahnya dan takutnya. Sehingga ureuëng laén watée kalon kondisi Hasan Basri nyoe, brat that teumakot kan. Sehingga dianggap lé ureuëng laén rasa takot Hasan Basri nyoe ka berlebihan. Sehingga ijak ureuëng jak peuingat bak Hasan Basri. Ha, jak koreksi Hasan Basri. Ha, jak peugah hanjeuet lagée nyan. Tina ureuëng peugah faqala. Maka menjawab ianya Hasan Basri. Tina ureuëng jak tegur, ureuëng jak peuingat. Karena ikalon brat that teumakot geuh. Karena ikalon lé ureuëng ka brat that. Hana pernah geukhém lé 40 thon. Ha. Raut wajah hana pernah lam bahagia lé karena rasa teumakot. Sehingga na ureuëng jak peuingat. Watée ureuëng peuingat peue geukheun? La ya'manuni ay yakunallah qad ittala'a fi ala ba'di ma yakrah. Famaqqatani. Geukheun lé gobnyan, la ya'manani. Tidak aman akan aku bahwa adalah Allah sungguh melihat ia pada diriku ala ba'di ma yakrah, di atas sebahagian barang yang dibenci ia. Peugah lé Hasan Basri, teupeugah, teujak tegur lé ureuëng. Hasan Basri, nyan droen ka berlebihan. Pakon sampai teumakot that meunan? Geujaweueb, kiban lôn han teumakot. Hana aman lôn bahwa Allah kadang-kadang geukalon na sesuatu bak lôn nyang neubenci. Na geukalon, kadang-kadang Allah na geukalon bak lôn sesuatu nyang neubenci lé Allah. Allah deuh neukalon dan Allah neuteupeue. Nyang kadang-kadang bak ilée taneuk peugah ureuëng laén, geutanyoe meudroe tan tateupeue. Hasan Basri meurasa, kadang-kadang nyoe lôn memang lagée nyoe. Teutapi kadang-kadang Allah Deuh neuteupeue dan deuh neukalon bak lôn, na sesuatu nyang hana neusukai bak lôn. Famakkatani, lalu mengulur-ngulur ia akan aku. Neuteupeue lé Allah bak lôn na nyang hana beutôi. Na sesuatu nyang hana neusukai. Cuman hana geusiksa lôn uroe nyoe, hana geuadeueb lôn uroe nyoe, geuulur. Geubri watée keu lôn. Ha, faqala, lalu berkata ia. Allah seolah neukheun bak lôn, "Idhhab fala ghafartu laka." Pergilah. Ha, lalu tidak aku maafkan bagimu. Jadi seolah-olah merasa Hasan Basri meunoe. Pakon gobnyan peureunah dirundung rasa khawatir nyang lam pandangan ureuëng laén cit ka berlebihan. Peugah lé Hasan Basri, hana aman bahwa bak lôn na sesuatu nyang neubenci lé Allah dan neuteupeue ata nyan lé Allah. Cuma uroe nyoe, pakon lôn udeb lagée nyoe, karena lôn geubri watée lé Allah, seolah-olah Allah geukheun bak lôn, "Idhhab, silakan berjalan, silakan hidup. Lanjutkan kehidupanmu. Fala ghafartu lak, aku tidak akan memberi ampun padamu." Nyoe lagée tanyoe kheun keu, apa, lagée tanyoe kheun keu ureuëng hana mé taeu keunan. Keu ureuëng hana galak, keu ureuëng nyang teubenci. Ngon kajak ju keudeh. Lalu peugah bék, miseue teupeugah bék. Teutap silakée jak, kajak ju keudeh. Tapi hana kubi idin beuh. Nyoe meunan cit. Ha, peubuet ju. Idhhab. Lanjutkan kehidupanmu. Fala ghafartu lak. Tetapi nyang salah nyan, nyang hana beutôi nyan hana lôn ampuni. Fa ana a'malu fi ghairi mu'tamil. Lalu bermula aku beramal fi ghairi mu'tamil, pada yang bukan amalan. Fi ghairi mu'tamil maksud jih, meunyoe meunan kondisi lôn, nyoe geubiarkan lé Allah lôn udeb ju ilée lagée nyoe, akan geupersoalkan lé Allah singoh lheueh maté, nyan peue nyang lôn peubuet inoe, nyan fi ghairi mu'tamil. Peue nyang lôn peubuet inoe, nyoe amal nyang lôn lakukan nyoe, nyoe mandum hanjeuet keu amal. Hi sagai amal, tetapi keubeue buet nyoe hana menjadi amal yang akan menyelamatkan lôn singoh uroe akhirat. Hai noe taberamal baik, tapeubuet kebaikan itu segala macam. Tapi meunyoe ata nyoe iteubiet dari tuboh, iteubiet dari jiwa nyang hana neusukai lé Allah, iteubiet dari tuboh dan jiwa nyang hana neucintai atau malah neubenci lé Allah, nyoe ata nyoe teutap jih hana yub. Hebat that jeuet ibadah tanyoe, hebat that jeuet amal tanyoe. Tapi meunyoe amal nyoe hana neutueng lé Allah, ho taneuk mé? Amal nyoe hana akan mampu menyelamatkan tanyoe. Nah, sehingga geupeugah lé Imam Ghazali bak teumpat nyang laén. Tanyoe na dua boh hal nyang menentukan. Pertama, soal amal, nyang kedua, soal kabul. Soal amal saboh peukara, tapi soal kabul nyan peukara nyang berbeda. Sangat boleh jadi seorang hamba Allah neubuka pintoe amal, tetapi hana neuteurimong pintoe kabul. Hana neubuka pintoe kabul. Sidroe ureuëng neubri keumampuan, sidroe ureuëng neubri peutinyoe lé Allah, neubri keumampuan sehingga beramal. Hebat that amal, jeuet po u langét. Kadang-kadang sikon droe, kadang-kadang sikon droe teutok. Ureuëng-ureuëng nyang, peue nan, ureuëng-ureuëng nyang menjadi pengikut nyan jeuet po u langét. Hebat that. Meuribée-ribée rakaat amal siuroe, meuribée-ribée rakaat seumbahyang siuroe simalam. Zikir meuribée-ribée geu teubaca siuroe simalam. Boleh jadi Allah membuka pintu amal, tetapi menutup pintu kabul. Meunyoe amal nyang tapeubuet nyoe hana neutueng lé Allah, ho taneuk mé? Amal nyoe tidak akan bermanfaat apa-apa di uroe akhirat, dan amal nyoe hana akan mampu menyelamatkan dia. Hana mampu menyelamatkan dia. Nah, salah satu amal yang beresiko hana neutueng lé Allah adalah amal yang iteubiet dari ureuëng yang memang tidak neusukai lé Allah. Ureuëng tanyoe beramal, tetapi bak tanyoe na sesuatu yang hana neusukai lé Allah, yang dudoe membuat amal tanyoe nyoe hana meupakoe pih lé Allah. Lagée tanyoe bak ureuëng cit. Na sidroe ureuëng, meusti na sidroe ureuëng nyang mé taeu. Na sidroe ureuëng hana mé taeu. Ha. Nyan barangkaban jeuet jih. Cit salah dumpeue yôh. Salah dumpeue. Meunyoe ipeukhém, si ipeukhém teuh. Nyang ka tapeugah iejek, padahai ipeukhém. Peugah iejek. Hana ipeukhém, peugah sombong. Jadi, dudoe ipeukhém salah. Hana ipeukhém salah. Ipeutaba makanan geutanyoe, ipeutaba makanan geutanyoe, tapeugah meuteu'euh. Hana ipeutaba, tapeugah kriet. Nyan kan karena faktor kebencian, faktor tidak tasukai. Faktor hana tasukai. Nah, meunyoe amal nyoe iteubiet dari jiwa nyang hana neusukai lé Allah, karena pada jiwa nyan na sesuatu nyang neubenci lé Allah, nyoe amal nyoe bentuk amal, tetapi amal nyoe hana akan menjadi sesuatu yang membuat tanyoe beruntung atau menyelamatkan tanyoe dari malapetaka uroe akhirat. Nyang keujeuet dalam hal nyoe jih na lhèe boh. Na lhèe boh. Dalam hal ibadah nyoe, pertama taufik dan hidayah Allah sehingga taberamal. Yang kedua, tanyoe butuh kepada tatmim minallah. Tanyoe butuh kepada apa? Tatmim. Penyempurnaan dari Allah pada amal-amal yang kureueng. Yang keulhèe, baru kabul minallah. Jadi pertama, taufik wal hidayah minallah, yang kedua tatmim minallah, yang keulhèe kabul minallah. Beurôh beuna taufik dan hidayah, beurôh taamal, beurôh tapeubuet keubaikan, beurôh lam ibadah. Yang kedua, tanyoe berharap bak Allah, amal ibadah nyang tapeubuet lé tanyoe nyoe pasti na kureueng, beuneusempurnakan nyang kureueng nyan lé Allah. Nyang keulhèe, até ka neusempurnakan amal nyoe ka sempurna, na nyang kureueng ka neutôb lé Allah, na nyang hana paih ka neupeupah lé Allah, amal nyang sempurna nyoe nyang keulhèe beuneuteurimong lé Allah, beuneutueng sebagai amal. Nyoe baru amal kebaikan dan ibadah yang membuat siapa pun yang melakukannya beruntung dan akan menyelamatkan dia dari neraka. Nyang keujeuet ureueng até jak tegur Hasan Basri, hana jaminan bak lôn na sesuatu nyang neubenci lé Allah, sehingga lôn peubuet amal nyoe hanya uluran watèe nyang neubi lé Allah, tetapi nyang salah jih hana neupeuamphon, dan peue nyang lôn peubuet nyoe han menjadi amal. Hingga pantas neurasa droeneuh, Imam Hasan Basri nyoe, dalam rasa teumakot. Teumakot pakon? Teumakot. Paki. Meunyoe kadang-kadang ata nyang hana tasadari nyoe na bak geutanyoe, droeneuh hana sadar, tapi Allah Maha Mengetahui. Allah Maha Mengetahui. Mungkin droeneuh hana sadar. Meunyoe salah teuh, meunyoe dosa teuh, kadang dosa ka treb. Atau kon taanggap lé tanyoe dosa ubit, tapi nyang neupeurmasalahkan lé Allah inan. Sagai tanyoe, alah meunyan pih BO. Ha, hai meu-BO sagai. Taanggap nyoe, nyan soal kecil, masalah ubit. Tetapi watèe Allah neuneuk persoalkan, ata ubit nyoe menjadi besar. Saban cit lagèe Allah neuperhitungkan. Meunyoe Allah neuneuk boh yub, neuneuk bi balasan, nyan amal ubit sendiri kadang-kadang menjadi amal besar. Saya kira amal BO. Amal BO. Hai lagèe cerita nyang lat-lat grah idong bak tinta. Idong bak tinta. Di para ketua oleh Imam Syafi'i tuléh kitab. Teungoh tuléh kitab. Idong jameun tuléh kitab kan pakai tinta, tuléh ngon kayèe. Ha, tuléh ngon kayèe, pakai tinta. Bulpen jih pakai kayèe. Nyang keujeuet, miseu lagèe karamah Imam Nawawi ngon Imam Rafi'i. Karamah Imam Rafi'i, watèe neuteumuléh, maté, peue takheun, cahya, maté panyöt lah meunyoe takeuneuk. Ha. Nyan Imam Rafi'i, pohon kurma nyang geupeugöt keu bulpen nyoe, nyang geupeugöt keu bulpen teumuléh, nyan bercahaya. Imam Nawawi, leubeh rayeuk keumuliaan geubri lé Allah, watée abéh minyeuk panyöt atau abéh maté lampu teungoh geuteumuléh, maté cahya teungoh geuteumuléh, geupeucahya aneuk jaroe Imam Nawawi. Nah, jadi watée teungoh geutuléh nyan Imam Syafi'i, kan nyang salah Imam Syafi'i tang. Idang lat-lat bak tinta. Jadi rupanya nyan menjadi amal besar. Pakon jeuet nyan jeuet keu amal rayeuk? Karena inanlah letak mardatillah, inanlah letak ridha Allah. Sehingga amal kecil tapi nilai jih rayeuk. Meunan cit dosa kecil meunyoe neupersoalkan lé Allah bak ata ubeut nyoe akan menjadi rayeuk. Maka han sagai. Ha, Imam Hasan Basri kira lé gob berlebihan, bagi gob berlebihan, tapi bagi droe gobnyan hana berlebihan. Kemudian wa an Ibni Simak qala, kemudian na riwayat lom daripada Ibni Simak, qala berkata ia. Bercerita tentang droe Ibni Simak. Geupeugah gobnyan, "Wa'adtu yauman fi majlis," aku beri peringatan pada suatu hari pada satu majlis. Bak siuroe, kira-kira meunoe lah meunyoe konteks nyoe. Bak siuroe, Ibnu Simak nyoe geubi pengajaran bak saboh majlis. Teungoh geubi pengajaran, faqama syabun minal qaum, faqala, lalu berdirilah seorang anak muda dari kaum, lalu berkata ia, teungoh geubi pengajaran nyan ibeudôh sidroe aneuk muda ikheun, "Ya Abal Abbas, wahai Abal Abbas." Abal Abbas nyoe panggilan bagi Ibnu Simak. Ibeudôh aneuk muda nyan ikheun, "Hai Abal Abbas, laqad wa'adtal yaum bi kalimatin ma kunna nubali alla nasma' ghairaha." Ibeudôh aneuk muda nyan, ibeudôh laju ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai Abal Abbas, sungguh droeneuh uroe nyoe teulah neubi peringatan keu kamoe satu kalimat, nyang ma kunna nubali alla nasma' ghairak." Nyang deungon satu kalimat nyan kamoe hana peuduli lé. Kamoe hana peuduli lé andai kata kamoe hana meudeungoe naseuhat-naseuhat droe nyang laén. Uroe nyoe ka neubi keu kamoe saboh kalimat naseuhat nyang kamoe han akan peuduli andai kata hana meurumpok deungoe naseuhat-naseuhat nyang laén. Na saboh kalimat nyang beurharga that bagi aneuk muda nyoe. Nyang hana ipeuduli lé, seb ngon saboh naseuhat nyoe nyang ka seb sebagai naseuhat bagi aneuk muda nyoe tanpa perlu lé kepada naseuhat-naseuhat nyang laén ka seb. Meuseu hana lé naseuhat laén nyoe ka seb nyoe geupangkai. Qultu, aku kata, geutanyong lé Ibnu Simak, geutanyong, "Wa ma hiya, rahimakallah?" Apa itu? Semoga memberi rahmatkan kamu oleh Allah. Naseuhat nyang teuh, kalimat nyang teuh, geutanyong. Ai, lheueh geubi naseuhat nyan, lheueh geubi naseuhat nyan ka geubi jumpa apa, mau'izah. Ibeudôh na kan, kamoe uroe nyoe bagi lôn droeneuh telah memberi lôn satu naseuhat nyang sangat berharga, nyang lôn han lôn peuduli lé andai kata lôn hana lôn deungoe naseuhat droeneuh berikutnya. Nyang teuh geutanyong. Han teuingat keudeh nyang teuh. Teuh geutanyong nyang teuh, geujaweueb. Qala, menjawab ianya pemuda, qauluka, katamu, laqad qata'a qulubil khaifin taulal khuludaini. Sungguh hancurlah hati orang-orang yang takut, taulal khulud, panjang masa kekal. Apa? Taulal khuludaini, panjang dua yang kekal, imma fil jannah wa imma fin nar. Ada kata di dalam surga atau di dalam neraka. Jadi rupanya lam mau'izah Ibni Simak nyoe na geusampaikan kalimat jih lagèe nyoe. Kalimat jih, al-khaifin, para orang-orang takut, nyan anco até ureueng nyoe, até geuingat uroe akhirat singoh tanyoe harus tahadapi salah satu dua kekal. Adakala kekal lam surga atau kekal lam neraka. Nyan ingat kekal singoh uroe akhirat, baik lam surga maupun lam neraka, nyan óh geuingat ata nyoe anco até geuh. Anco até ureueng-ureueng nyang teumakot keu Allah. Bak geuingat kekal. Oh, geuingat kekal lam neuraka, anco peurasaan geuh. Oh, geuingat na kekal lam syeuruga, pih anco cit peurasaan geuh. Saboh peurasaan, peue nan jih, teumakot geuh, saboh peurasaan bahagia. Nyang mandua nyoe menghancurkan peurasaan ureuëng-ureuëng nyang teumakot keu Allah. Nyan rupanya kalimat nyan nyang gét that ingat lé aneuk muda meunoe. Sehingga ka keuh, "Tsumma ghaba anni." Ha, kemudian gaib ia daripada aku. Nyan bit, seb nyan keu pangkai, keu modal aneuk muda nyoe, nyan jih beurangkat ju. "Fatafaqqadtuhu fil majlisil akhar." Lalu aku mencari, aku apa? Lalu aku mencari akannya pemuda di dalam majlis yang lain. Dudoe geupreh teuk, berarti geuseumeubeuet singoh geupreh teuk aneuk muda nyoe, geupareksa, geupareksa, geupareksa. Falam arahu, lalu aku tidak aku lihat akannya. Pareksa-pareksa dudoe hana deuh-deuh ilée aneuk muda nyoe. Ya, fasa'altu anhu, lalu aku bertanya daripadanya. Dudoe karena hana deuh-deuh, meukeun geutanyong-geutanyong teuk bak ureuëng laén. Hôi aneuk muda nyan. Fa ukhbirtu annahu marid yu'ad. Lalu dikhabarkan bahwa sungguhnya pemuda itu sakit yang diziarahi akan dia. Yang dikunjungi akan dia. Dudoe peugah teuk rupanya aneuk muda nyang beudôh bunoe ka sakét ih. Sakét-sakét brat sehingga ka ramé ureuëng ka lheueh jak saweue dum. Fa ataituhu a'udahu, lalu aku datangi akannya pemuda, aku kunjungi akannya pemuda. Dudoe Ibnu Simak nyoe, dudoe geujak cit. Geujak bak aneuk muda nyoe jak saweue. Faqultu, trok keudeh geukheun, "Ya akhi, man ladzi ara bik?" Hai saudaraku, gerangan apa alladzi yang aku lihat denganmu? Tanyong, trok keunan bak rumoh aneuk muda nyang sakét, geutanyong lé Ibnu Simak. Beuka nyoe pakon lé sampai lagée nyoe? Nyoe kondisi droe lagée nyoe pakon? Faqala, menjawab ianya pemuda, "Ya Abal Abbas, dzalika min qaulik." Demikian itu daripada kata engkau, "Laqad qata'a qulubil khaifin qaulal khuludaini imma fil jannah au fin nar." Sungguh hancurlah hati orang-orang yang takut akan panjang masa dua yang kekal, adakala di dalam surga atau dalam neraka. Rupanya lheueh geudeungoe nyan, nyan rupanya han ék theun. Han ék theun lé jiwa geuh. Ha, bak geuingat khalid dalam neraka atau khalid di dalam surga, anco peurasaan geuh sampai dudoe sakét geuh. Sehingga geutanyoe pakon lé? Ha, gara-gara naseuhat droeneuh. Ha, naseuhat droeneuh nyang neupeugah anco até ureuëng nyang teumakot keu Allah bak geuingat panyang that masa kekal singoh uroe akhirat. Qala, "Tsumma mata rahimahullah." Kemudian mati ianya pemuda, semoga geubri rahmat akannya oleh Allah. Kemudian dudoe ka keuh geudeungoe khabar dudoe ka meuninggai aneuk muda bunoe. Lheueh meuninggai, faraaituhu fil manam, lalu aku lihat akannya pemuda di dalam tidur. Dudoe trok teuh lam lumpoe. Ka meuninggai, lheueh meuninggai, dudoe trok lam lumpoe. Ha, lumpoe nyoe menjadi bisyarah dari Allah, menjadi khabar dari Allah. Karena salah satu keistimewaan, kemuliaan yang geubri lé Allah kepada muttaqin, kepada para waliullah adalah busyra. Busyra nyoe dalam yoh masa udeb geubri bisyarah lé Allah. Neubri informasi-informasi bahagia lé Allah, geubri informasi kepada hamba-hamba yang saleh melalui lumpoe. Ha. Jadi, Ibnu Simak lheueh meuninggai aneuk muda bunoe, trok lam lumpoe geuh. Até trok lam lumpoe, faqultu, lam lumpoe ngon asai geukheun bak aneuk muda nyoe, "Ya akhi, ma fa'alallahu bik?" Wahai saudaraku, apa yang dilakukan Allah denganmu? Kiban Allah neupeugét droe? Pakriban neupeulaku droe lé Allah? Qala, menjawab ianya pemuda, "Ghafarali wa rahamani wa adkhalanil jannah." Mengampuni ianya Allah akan aku, memberi rahmat ianya Allah akan aku, memasukkan ia akan aku akan surga. Kiban, peue nyang neupeugét lé Allah keu droe? Jaweueb, Allah telah neupeuampon dosa lôn, neubri rahmat keu lôn, neupeutamong lôn lam syeuruga. Ha, qultu bimadza? Tanyong lom bimadza? Peue sabab? Qala, Menjawab ianya pemuda bil kalimah, dengan kalimat. Kalimat peue? Dengan sebab kesadaran dan ketakutan nyang itimoh lam até aneuk muda nyoe saat dideungoe mau'izah dari Ibni Simak. Jadi satu kesadaran. Jadi saboh kesadaran nyang itamong lam até Ibnu Simak nyoe, nyoe menjadi pangkai nyang cukup berharga bagi aneuk muda nyoe, sehingga beutôi-beutôi karena itamong lam reulung até nyang paleng dalam sampai sakét. Lam sakét nyan beutôi-beutôi, peue nan, ipoh lé rasa teumakot sampai meninggai. Dan trok beurita bak Ibnu Simak lam lumpoe, geubri informasi lé Allah bahwa aneuk muda nyoe neupeuamphon dosa lé Allah, neubri rahmat lé Allah, dan neupeutamong u dalam syurga dengan berkat kalimat nyang geudeungoe dari Ibnu Simak. Berkat that. Ha, jadi sikrek tutoe nyan nyang berkat that. Hai peue han berkat? I ureueng deungoe jroh, i ureueng peugah jroh. Nah, geutanyoe, ha, meurok lagèe abah nyan aju. Ha, nyoe kapah that aju, ilong tukang peugah, droe tukang deungoe. Ya. Jadi, satu kalimat nyoe membuat aneuk muda nyoe beruntung that. Dan beutôi lagèe peugah, seb dengan satu kali kalimat. Ka ireumpok mau'izah lam udép nyang teukeudi hana lé mau'izah nyang laén seb keu nyan pangkai. Dan dudoe memang teukeudi Allah beutôi-beutôi nyan menjadi pangkai bagi jih untuk meureumpok ngon Allah, sehingga Allah geupeuamphon dosa, Allah geubri rahmat dan geupeutamong dalam syurga. Fahadhihi makhawiful anbiya wal auliya wal ulama was salihin. Nah, maka bermula ini, itu ketakutan para nabi, para aulia, para ulama, dan para salihin. Jadi, nyang cerita-cerita likot mulai dari phon bab idéh likot, nyan adalah kumpulan, peugah lé Imam Ghazali, cerita-cerita pakiban para nabi-nabi nyoe teumakot keu Allah. Ka lheueh tadeungoe idéh likot pakiban Nabi Daud teumakot keu Allah. Geumo, geuklik, meuploh-ploh uroe hana geubeudôh-beudôh. Ha, pakiban Nabi Sulaiman teumakot keu Allah. Óh lheueh nyan pakiban para wali-wali, pakiban para aulia-aulia nyoe teumakot keu Allah. Pakiban para ulama, para salihin nyoe teumakot keu Allah. Nyan cerita ureueng-ureueng awai, cerita para aulia, para anbiya, para aulia, para salihin. Nyan cerita ureueng nyan. Ha, man bah lé Imam Ghazali, "Wa nahnu ajdar bil khaufi minhum." Dan bermula tanyoe itu lebih pantas dengan takut daripada mereka itu. Meunyoe meunan cerita teumakot para nabi, meunan cerita teumakot para aulia, para ulama dan salihin, tanyoe ha leubeh peue, tanyoe leubeh pantas teumakot daripada ureueng nyan. Meunyoe ureueng nyan dum nan teumakot teuh, geutanyoe leubeh pantas teumakot lagèe leubeh-leubeh dari ureueng nyan. Ha. Man pakon teuh hai teumakot? Hai para nabi meunan yö geuh keu Allah. Padahai para nabi nyoe ureueng nyang ka neujaga lé Allah. Hai ureueng maksum. Ureueng nyang ka neujanjikan syurga lé Allah. Tapi dum nan teumakot geuh. Ha, para aulia, ureueng nyang ka neubi makam keumuliaan lé Allah, nyang neupiléh ureueng nyan lé Allah. Dari miliaran makhluk neupeugah lé Allah, neupiléh padum-padum droe menjadi wali, menjadi aulia. Barang langka. Tapi dum nan teumakot cit. Padahai nyoe dari sekian, nyoe dari sekian, nyoe ureueng-ureueng makhluk nyang ka geupeugah lé Allah, nyoe hamba manusia nyang ka geupeugah lé Allah, geupiléh padum-padum droe, geupeutamong dalam keulompok keucil para aulia. Tapi meunan teumakot geuh keu Allah. Nyan dum khawatir geuh, nyan dum yö geuh bak geupeutimang naseb uroe akhirat. Tanyoe, peugah lé Imam Ghazali, harôh jih beuleubeh teumakot dari ureueng nyan. Tanyoe nyang leubeh pantas. Para nabi nyan siteukeudi hana tateukeudi, hana teumakot geuh, ka seulamat geuh. Tanyoe nyang leubeh pantas teumakot meulebihi teumakot ureueng nyan. Pakon? Soe lé tanyoe? Tanyoe kon aneuk, peue kon ureueng hebat. Tanyoe kon siapa-siapa. Soe tanyoe? Han mita eu meucit, mita lheueh rot, maksud tadai keu ceureumen. Tadai keu ceureumen, ta-eu teuk rot soe rot. Sidroe apa gampông, aneuk apa gampông, tinggai inoe lam lungkiek gampông. Soe nyoe? Sapeue kon? Hai ureueng biasa. Meunyoe biet-biet, meunyoe hana geupeuseulamat lé Allah. Meunyoe hana geupeuseulamat lé Allah. Ho taneuk jak? Meunyoe yah teuh para nabi geumeudoa, geuteurimong doa para nabi. Mai deh. Nyoe aneuk teuh tanyoe nabi. Meudoa lé aneuk teuh, doa seorang nabi geuteurimong lé Allah. Tengok droe teuh ureueng biasa. Ayah teuh keu nabi, aneuk teuh keu nabi. Ureueng jéh, droe geuh nabi, yah geuh nabi, aneuk geuh nabi. Tapi teumakot keu Allah. Rasa teumakot keu Allah luar biasa. Jadi tanyoe lah nyang leubeh pantas neupeugah lé Imam Ghazali. Lakin laisal khauf bi kasrati dzunub. Tetapi tidak adalah rasa takut itu dengan sebab banyak dosa. Cuma persoalan jih, tanyoe tahadapi masalah. Peue masalah nyang tahadapi? Tanyoe paham bahwa rasa teumakot keu Allah nyan kon itimoh gara-gara le dosa. Kon seumaken le dosa, seumaken teumakot keu Allah. Justru seumaken le dosa, seumaken hana teumakot keu Allah. Tanyoe seuharôh jih harôh leubeh teumakot dari ureueng jéh. Tapi pakon han teumakot? Sebab rasa takut itu bukan lahir dari banyak dosa. Tapi pat cit, bal bisafa'il qulub wa kamalil ma'rifah. Ha, tetapi dengan bersih hati dan sempurna makrifah. Tapi pane cit teubiet rasa takut nyan? Rasa takut nyan itimoh, iteubiet dari bersihnya hati dan sempurnanya makrifah kepada Allah. Nyang keujeuet tanyoe seumaken batat, seumaken le tapeubuet dosa, seumaken le tamaksiet keu Allah, maka seumaken han item teumakot keu Allah. Harusnya ureueng seumaken le dosa kan beuseumaken teumakot keu Allah. Tetapi persoalan jih rasa takut itu keluarnya bukan karena banyak dosa. Justru karena le dosa nyoe menghambat tanyoe teumakot keu Allah. Persis jih meunoe. Harus jih nyang paleng teuga meuseu lam masalah rezeki, nyang paleng teuga usaha, seuharôh jih keu ureueng nyang paleng gasien. Hai ureueng nyang paleng gasien, seuharôh jih ureueng nyan nyang paleng harus, nyang paleng teuga usaha. Tetapi persoalan jih, untuk tausaha mita rezeki nyoe peureulèe geupangkai. Man bak ureueng gasien, ureueng gasien meupané pangkai. Sehingga dudoe hana teuka mita rezeki. Meunan cit, bak peuseulamat droe uroe akhirat, peureulèe keupada keusadaran. Peureulèe keupada rasa takot keu Allah. Masalah jih, tanyoe seumaken batat, tanyoe seumaken le dosa, seumaken le maksiet, seumaken sulit lahirnya rasa takot keu Allah. Nyang seuharôh jih tanyoe nyang paleng teumakot, harôh nyang paleng teumakot keu Allah, tapi tanyoe nyang paleng hana teumakot keu Allah. Pakon? Karena rasa teumakot nyoe jih seubanding ngon dosa. Seumaken le dosa, seumaken ubit rasa teumakot. Seumaken gleh até, seumaken rayeuk rasa teumakot. Seumaken makrifah keu Allah, seumaken tinggi rasa teumakot. Jadi, rasa takut kepada Allah itu lahir daripada kebersihan, lahir daripada bersihnya hati dan sempurnanya makrifah. Lahir dari gleh até dan sempurna makrifah, bukan disebabkan oleh banyak dosa. Justru semakin banyak dosa, semakin tidak takut pada Allah. Sehingga inoe terjadilah ironi. Seuharôh jih tanyoe nyoe apa-apa gampông nyoe, tanyoe ureueng-ureueng biasa nyoe nyang paleng teumakot keu Allah. Harôh tanyoe nyang paleng brat teumakot. Kon para nabi, kon para aulia. Tapi han item. Pakon? Mungkin karena tanyoe leubeh le dosa dari para ulama-ulama nyan, ureueng-ureueng nyang saleh. Jadi dudoe terjadi ironi. Man pakiban cit cara jih? Cara jih memang harus tanyoe menciptakan start awal. Dan nyoe nyang paling sulit. Payah ciptakan start awal jih untuk membalikkan suasana. Miseu contoh, nyoe tanyoe taudép tanpa rasa takut. Pakon taudép tanpa rasa takut kepada Allah? Karena tanyoe jai dosa. Sementara rasa takut nyoe jih barô timoh dari safail qalbi, bersih hati dan sempurna makrifah. Tanyoe nyoe berada pada titik minus. Jadi meunyoe keunan nyang palang ya, titik nol dan titik minus. Jadi untuk tamulai, tanyoe harus kembali kepada titik nol. Untuk tamulai ék keu plus. Jadi nyoe menciptakan titik nyoe. Ha, maka butuh sesuatu yang ekstrim lam udép. Untuk pakiban cara tamulai jih nyoe. Pakiban cara tamulai. Pat momen jih tamulai. Ha, pajan tamulai. Maka peureulée langkah-langkah yang ekstrim. Meunyoe tanpa langkah yang ekstrim, tanyoe hana mencoba untuk berjuang memulai, maka yakinlah tanyoe nyoe sampai maté lagée nyoe. Hidup tanpa takut kepada Allah. Mesti hana tamulai. Nah, jadi nyoe jih bak peugét nyoe, bak memulai hidup baru nyoe, bak menemukan titik awal untuk bangkit dari keterpurukan selama nyoe. Pajan tamulai. Ya, nyan bak mulai nyoe. Nya inoe keuh jih terundur-undur. Ya, deuh nyoe, nyoe sampah nyoe keu meunan, nyoe lam puasa nyoe tamulai. Ya, teuk trok lam puasa nyoe keu meunan. Nyoe tamita bajée barô aneuk miet lé, tamita raseuki lé bacut nyang na keu aneuk miet, lheueh nyoe tamulai. Ya, lheueh nyan teuk. Lagée apa nyan? Jadi bak memulai nyoe. Jadi ambil langkah ekstrim. Tetapkan lôn nyoe berarti harus lôn mulai dari nyoe. Pada saat nyoe. Nyan pet mata, kab igoe, teupeu. Ya, peue nyang enteuk, peue nyang meukaleueng. Ha, kadang enteuk. Meunyoe han, tanpa memulai hana. Untuk ma'rifatullah safaul qalbi. Safaul qalbi dengan tanzihul qulub. Dengan membersihkan diri dari sifat-sifat yang kotor. Pajan tamulai dari inoe ke ma'rifatullah. Pajan tamulai ma'rifatullah. Ma'rifatullah tamulai dari ilmu, kemudian tamulai dari amal. Ma'rifatullah. Sehingga kan tameudoa lheueh la ilaha illallah, lheueh habéh la ilaha illallah kan tabaca doa, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Makrifah ngon Allah nyoe, nyoe sesuatu yang sangat istimewa, yang paling istimewa lam udép. Tanyoe makrifah ngon Allah. Makrifah nyoe hana datang meunyoe tanyoe gohlom tareumpok, meunyoe tanyoe gohlom tarasa. Lagée tapeugah lupi éh bak ureuëng hana pernah geumat éh, hana geudeungoe. Teupeugah bak geutanyoe, hana datang. Karena tanyoe gohlom tamat. Tapi meunyoe troh, ha, hai geupeugah lé ureuëng ka lheueh. Nyan ka tatemukan kenikmatan yang paling rayeuk lam udép. Jadi tinggai tamulai. Man cara tamulai? Hai tapakat-pakat ju tamulai tapi keudroe-droe teuh. Hai tapakat ngon droe telepon nyan, tapakat-pakat tapi keudroe-droe. Mulai. Jadi memulai hidup yang baru. Bahkan hana pernah tamulai lom tanyoe lam taudép. Taistighfar yang rutin, mulailah. Hana pernah tamulai tatasbih, hana mulai tatahmid Allah, mulailah. Ha, ma pajan tamulai? Bak droe. Geutanyoe masing-masing. Lheueh tamulai tinggai peutheun. Kemudian meunan cit ilmu pengetahuan. Mulai bangkit untuk menyempurnakan. Ha, kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab.